yuav txawv ua luaj li. Nws tseem ua ob peb siab xyov yuav tsa suab hu los tsis hu li. Nws xav xav ces nws txawm ntshai hais tias, Ub, tsam no twb lig tag npaum li no lawm, ntshe cov ntawd yuav tsis yog neeg lawm. Ces tus pog txawm cia Xyoo no xyov yog phem niaj los tsis, xyoo wb tej me qoob loo tsis zoo li lawm. Wb daim teb loj dhau, wb muab cog ntau yam dhau, taum los tsis txi, pob kws los tsis loj, kua txob los tsis txi tias. Kuv daim teb, xyoo no kuv daim teb no kuv tsis cog dib lawm, kuv muab cog kua txob thiab pob kws. Poj niam ho tuaj cog ob rab nyuag taum no kom poj niam ho muaj xuaj thiab no ces poj niam thiaj tuaj cog ob rab taum rau kom poj niam muaj xuaj nyob hauv thiab. Luag tej ua tom teb luag twb tsis ywg li, luag noj tsis tas, yus mas yus niaj hnub niaj hnub ywg. Tej yus khoom no mas twb tsis tau qhov nyuag nqi dej rov qab los. Yuav txi dua thiab ne. Pob kws zoo kawg tab sis kua txob tsis zoo li. Xyoo no tsis tau kua txob noj li. Xyoo no kua txob tsis huam kiag, txi ob nyuag lub li ntawd xwb na. Txob tsis ncw li tsab no na, kua txob no xyov yog ua cas li. Yus neeg me ces kua txob cia li me thiab na. Tsab no kuv cog ob tsob pem mas kua txob zoo xub li hos, tab sis mas xyoo no muab txiav txim siab cog kua txob tas, kua txob ces tsis zoo li. Kuv twb de tsis tau tas. Thaum wb cog ob peb tsob me me no xwb noj tsis tag na, xyoo no tsis txi li. Txob noj lauj.